Witajcie w moim kolejnym filmie. Dziś przybliżę Wam pokrótce życie sióstr sułtana Sulejmana. Nazywam się Joanna Budzanowska. W sieci jestem znana jako Mahmaker. Interesuję się i zajmuję historią Imperium Osmańskiego. Jestem autorką książek cyfrowych i wykładów o Imperium Osmańskim. Linki znajdziecie w opisie, a jeśli Wam nie zadziałają, ponieważ mogłam dostać blokadę, no to znajdziecie link w bio na moim kanale. Sułtan Sulejman Wspaniały miał siostry nie tylko od swojej matki Aisha Hafsy, ale także od co najmniej dwóch innych konkubin jego ojca, czyli sułtana Jawuza Selima I. Wszystkie jego rodzone siostry były od niego starsze. Zaczniemy od Hatidże, bo była jego najstarszą siostrą, która być może była w ogóle pierwszym dzieckiem Selima I. Według obliczeń mogła urodzić się około 1490 roku. Według niektórych źródeł była ulubioną córką Selima, dlatego łączyła ich bardzo bliska więź. Jej matką zdecydowanie była Aisha Hafsa, czyli matka Sulejmana. Niewiele wiemy o jej dzieciństwie, ale pewne jest, że spędziła je w Trabzonie, czyli w księstwie jej ojca. Stamtąd jej młodszy brat Sulejman wyruszył w 1509 roku do swojej własnej prowincji, gdzie towarzyszyły mu matka i siostry. Jednak Hatidże nie mogła już do nich dołączyć, ponieważ w tym samym roku jej ojciec wydał ją za mąż za admirała Iskendera Paszę. Ich małżeństwo okazało się później ratunkiem trochę dla Selima, czyli dla jej ojca, no bo gdy sułtan Bajazyd II nie wyznaczył Selima na swojego następcę, lecz wybrał jego brata Ahmeda, no to Selim rozpoczął bunt i dzięki wsparciu Janczarów pokonał sułtana. No a mąż Hatidże, Iskender, jako dowódca floty zablokował Bosfor przed wrogiem, czyli bratem Selima, Ahmedem. No i w ten sposób Ahmed nie mógł dotrzeć do Stambułu i objąć tronu. Kariera Iskendera Paszy nie zakończyła się jednak pomyślnie, bo w 1515 roku Selim skazał go na śmierć, przez co Hatidże została wdową. Nie jest do końca pewne, ile dzieci urodziło się z ich małżeństwa. Niektóre źródła przypisują im dwóch synów, Alego i Sulejmana. Obaj chłopcy zmarli we wczesnym wieku, a nawet nie ma pewności, czy rzeczywiście w ogóle byli synami Hatidże. Natomiast z całą pewnością miała ona córkę Nefisę Hanim, która urodziła się około 1510 roku, dożyła dorosłości, zmarła w 1582 i została pochowana w turbie Hürrem. Po owdowieniu losy Hatidże nie są pewne. Możliwe, że wróciła do swojego brata i zamieszkała w jego prowincji w Manisie, pozostając tam już aż do jego wstąpienia na tron. W takim przypadku to właśnie ona mogłaby być tą siostrą, która przebywała w Manisie razem z Sulejmanem. Według innych źródeł jej ojciec ponownie wydał ją za mąż w 1517 roku, tym razem za Czobana Mustafę Paszę. Jednak źródła w tej kwestii nie są zbyt wiarygodne, są sprzeczne wręcz. No i niektóre wskazują Hatidże jako jego żonę, inne natomiast twierdzą, że była nią po prostu Szehzade Hanim, o której zaraz powiem. Jedno jest pewne, wbrew legendom i serialowi Hatidże nigdy nie poślubiła Pargala Ibrahima Paszy. Dokładna data jej śmierci również pozostaje nieznana, ponieważ nie wyszła za mąż i nie pojawia się w późniejszych źródłach. Możliwe jest, że zmarła młodo,
Inne teorie sugerują, że żyła jeszcze po 1543 roku, no ale nie wiadomo. Teraz następna siostra, czyli Fatma. Fatma mogła być kolejnym dzieckiem Aiszy Hafsy. Urodziła się w Trabzonie około 1492 roku i tam spędziła swoje dzieciństwo. Gdy jej młodszy brat Sulejman w 1509 roku otrzymał własną prowincję księstwa, prawdopodobnie towarzyszyła mu podczas wyjazdu do Kaffy razem z ich matką. Jej ojciec wydał ją za mąż w 1516 roku za Mustafę Paszę, gubernatora Antalii. Małżeństwo było jednak całkowicie nieszczęśliwe. Fatma błagała ojca w liście, aby pozwolił jej wrócić do domu. Pisała wręcz coś takiego, że wpadła w ręce kogoś, kto traktuje ją gorzej niż psa. Napisała, że odkąd tutaj jestem, to nie znalazłam ani godziny szczęścia, nie włożyłam żadnej ze swoich szat, powstałam z martwych jak wdowa. Pisała do ojca: mój sułtanie, drogi ojcze, pozwól mi nosić szorstką wełnę zamiast szat niegodziwości. Pozwól mi jeść chleb jęczmienny, byle tylko żyć w Twoim cieniu. Co sugeruje, że musiała po prostu być bardzo źle traktowana jak niewolnica wręcz. No a później okazało się, że mąż Fatmy był po prostu homoseksualistą i wykazywał większe zainteresowanie młodszymi chłopcami aniżeli własną żoną. Dlatego z tego małżeństwa nie urodziło się żadne dziecko. Ostatecznie para się rozwiodła. W 1522 roku Fatma została wydana ponownie za mąż przez Sulejmana za karę Ahmeda Paszę. Według niektórych źródeł ich małżeństwo było dość szczęśliwe, jednak w 1555 roku jej mąż został stracony na rozkaz Sulejmana w wyniku intryg koalicji Rystema, Mihrimah i Hürrem. Przypuszczalnie po egzekucji męża Fatma popadła w konflikt albo z Sulejmanem, albo z Hürrem, ponieważ została usunięta z pałacu i za karę wydana za eunucha. Paradoksalnie to właśnie to małżeństwo okazało się jej najszczęśliwszym spośród wszystkich. No a Fatma i ten eunuch o imieniu Ibrahim stali się dla siebie dobrymi towarzyszami. Nie cieszyła się jednak długo tym związkiem, no bo zmarła w 1556 roku lub na początku 1557, zaledwie kilka miesięcy po swoim ślubie. Następna siostra Sulejmana, czyli Bejhan. Data urodzenia Bejhan oraz tożsamość jej matki pozostają niepewne. Mogłaby być córką Hafsy, ale równie dobrze mogła być też córką innej konkubiny. Jeśli byłaby córką Hafsy, no to byłaby jej najmłodszą córką, ponieważ urodziła się w 1493 roku. W 1509 roku z pewnością pojechała ze swoim bratem i matką do Kaffy, a ponieważ wyszła za mąż stosunkowo późno, mogła też towarzyszyć Sulejmanowi podczas jego pobytu w Manisie, a następnie przybyć do Stambułu wraz z jego haremem po objęciu przez niego tronu. Po objęciu tronu Sulejmana, Sulejman wydał Bejhan za Ferada Paszę. Przypuszczalnie miała z nim szczęśliwe życie, jednak Pasza popełnił serię błędów, za które Sulejman wkrótce chciał go już stracić. Ostatecznie jednak prośby i przekonywanie Hafsy poruszyły sułtana, który dał Paszy drugą szansę ze względu właśnie na Bejhan. Ferhat nie wykorzystał jednak tej okazji, popełniał następne błędy, przez co w 1524 roku został ostatecznie stracony na rozkaz Sulejmana. Po jego egzekucji Hafsa wspomniała nie tylko o Bejhan, ale także o dzieciach, co sugeruje, że z tego małżeństwa mogło pochodzić też potomstwo. Jednak żadnemu z badaczy nadal jeszcze nie udało się znaleźć ich konkretnych imion. Szczerze powiedziawszy, ja również właśnie w tej kwestii chciałabym się czegoś znów nowego dowiedzieć.
Może niedługo mu się uda. Jedynie jedna z teorii wspomina o córce imieniem Esmehan. A tu też to nie wiadomo, czy to z Szach nie jest pomieszane. No, w każdym bądź razie wiadomość o egzekucji Ferada wstrząsnęła Bejham, a jej żal i wybuch gniewu poruszyły cały harem. Wbrew zwyczajom odmówiła przeniesienia do Starego Pałacu. Zamiast tego udała się dobrowolnie na wygnanie i nie chciała więcej widywać się z rodziną, zwłaszcza z bratem. Według innych źródeł po jakimś czasie została ponownie wydana za Mehmeda Paszę, a jej córka Esmehan pochodziła właśnie z tego związku, lecz no, tak jak mówię, nadal nic w tej kwestii nie jest pewne. Data jej śmierci również nie jest jasna. Niektóre źródła podają, że zmarła około 1553 roku, inne wskazują na rok 1559. Jeśli chodzi o następną siostrę Sulejmana, która również była w serialu pokazana, czyli Szahy Huban, Szach z pewnością nie była córką Hafsy, tak jak było to już w serialu pokazane, ponieważ jej matka była wymieniana w rejestrach Starego Pałacu co najmniej do 1556 roku, także wiemy na 100%, że miała inną mamę. Choć była jedynie przyrodną siostrą Sulejmana, wydaje się też, że łączyła z nim największa jakby więź z tą siostrą. Urodziła się około 1500 roku, ponieważ nie miała rodzonych braci, przypuszczalnie mogła spędzić całe dzieciństwo u boku ojca, najpierw w jego prowincji w Trabzonie, a następnie w Stambule po jego wstąpieniu na tron. Stosunkowo późno, bo dopiero w 1523 roku Szach po raz pierwszy wyszła za mąż za Lütfy Paszę. Lütfy został wielkim wezyrem w 1539 roku, dzięki czemu Szach mogła powrócić do Stambułu u boku męża. Nie wiemy wiele o ich relacji, ale prawdopodobnie to właśnie Lütfy wprowadził Szach w świat sufizmu i pomógł jej zagłębić tematy religijne, ponieważ, jak wskazują źródła, Szach była bardzo uduchowiona. Wskazuje też na to fakt, że podczas ich małżeństwa wspierała szkoły religijne, fundowała dla nich instytucje. Około 1525 roku urodziła swoje jedyne dziecko, Esmehan Baharnas. Niektóre źródła podają, że miała również córki o imionach Nesihan i Wasfihan, jednak w rzeczywistości były to tak naprawdę jej wnuczki, a nie córki. Esmehan zmarła w 1559 roku w stosunkowo młodym wieku. W niektórych źródłach pojawiają się także wzmianki o dwóch synach Szach, jednak przypuszczalnie pochodzili oni z wcześniejszego po prostu małżeństwa Lütfy Paszy. Kariera Lütfy Paszy jako wielkiego wezyra zakończyła się w skandalicznych okolicznościach. W 1541 roku ukarał on prostytutkę o cudzołóstwo, okaleczając jej drogi rodne. Jako prawdziwie pobożna kobieta Szach nie mogła milczeć wobec tej sprawy, wobec takiego upokorzenia i okrucieństwa wobec innej kobiety. Doszło między nimi do kłótni, w trakcie której Lütfy uderzył żonę. Szach natychmiast poprosiła swojego brata o pozwolenie na rozwód. Niektóre źródła również podają, że najpierw rozkazała swoim sługom pobić Lütfy Paszę. Sulejman oczywiście zgodził się i skazał go na wygnanie. Szach pozostała w Stambule u boku brata do końca życia i wspierała jego żonę Hürrem. Miały one bardzo dobre kontakty wbrew temu, co było w serialu. Pomagały sobie w realizacji projektów budowlanych. Szach wiodła skromne życie w Starym Pałacu, poświęcając cały swój czas działalności charytatywnej i religijnej. Zmarła w 1572 roku i została pochowana w kompleksie swojego ojca. Sulejman miał też siostrę o imieniu Hafsa. Prawdopodobnie urodziła się około 1495 roku jako córka Selima I i również nieznanej konkubiny. Niewiele wiadomo o jej życiu, ale możliwe, że była blisko związana z Sulejmanem.
Niektóre źródła podają rok 1500 jako datę jej narodzin, jednak skoro Selim I wydał ją za mąż po raz pierwszy w 1511 roku, niemal pewne jest, że urodziła się przed 1495 rokiem. Jej pierwszym mężem był Dukaginzadeh Ahmed Pasza, lecz ich małżeństwo okazało się krótkotrwałe, ponieważ w 1515 roku jej ojciec skazał Ahmeda Paszę na śmierć. Już w 1522 roku Hafsa została ponownie wydana za mąż, tym razem za Bośniaka Mustafa Paszę. W 1529 roku urodziła mu syna Osmana Szacha. Zmarła w 1538 roku i została pochowana w kompleksie swojego ojca. Możliwe, że z powodu jej przedwczesnej śmierci opiekę nad jej synem przejął Sulejman. Z czasem Osman Szach wyrósł na wpływowego męża stanu, cieszącego się dużym poważaniem sułtana, tak bardzo, że gdy w 1559 roku doszło do konfliktu pomiędzy synami Sulejmana, czyli Bajazydem i Selimem, sułtan, obawiając się śmierci Selima i jego potomstwa w bitwie, przygotował się, by w razie potrzeby mianować Osmana Szacha na swojego następcę. Świadczy to też również o stosunku Sulejmana do Bajazyda, tak? Że po prostu w razie co planował posadzić na tron zupełnie kogoś innego niż własnego syna. Syn Hafsy, czyli Kara Osman Szach, ostatecznie zmarł w 1567, na początku 1568 roku, przeżywając Sulejmana zaledwie o kilka lat. Następna siostra Sulejmana, czyli Szehzadeh, niektóre źródła nazywają ją Hanim. Szehzadeh Hanim była często mylona z Hatidże, dlatego wiemy o niej bardzo niewiele. Ani jej matka, ani data urodzenia nie są niestety znane. Jej pierwszym mężem był prawdopodobnie Czoban Mustafa Pasza, który zmarł w 1529 roku. Po jego śmierci to ona nadzorowała działalność fundacji swojego męża. Wiadomo na pewno, że żyła i istniała w czasach panowania Sulejmana, ponieważ figuruje w rejestrach haremu jako Szehzady Sultan wraz ze swoją córką. Ponieważ znajduje się na tej liście, prawdopodobnym jest, że nigdy nie wyszła ponownie za mąż i od 1529 roku aż do swojej śmierci mieszkała w Starym Pałacu. Niektóre źródła wspominają również o siostrze Sulejmana o imieniu Geverhan. Wiadomo o niej jedynie, że była mniej więcej w tym samym wieku co Sulejman i była żoną Isfendiarolu Sultanzadeh Mehmeda Beja. Jej mąż był synem Fatmy, córki sułtana Bajazyda II, co oznacza w ogóle, że był kuzynem Geverhan. Ale tak jak mówiłam, wiemy o niej naprawdę niewiele. Najwidoczniej była po prostu córką nieznanej konkubiny, a córki nieznanych konkubin, które nie były walide, po prostu często nie są aż tak bardzo wymieniane w różnych raportach, a tym bardziej w różnych relacjach ambasadorów, tak jak córki obecnie panującej Walide. Zaobserwuj proszę mój kanał i kliknij łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten odcinek oraz jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat Imperium Osmańskiego. I do ponownego zobaczenia.